Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini, saya ingin membahas terkait instalasi driver FreeTDS untuk koneksi ke SQL Server. Jadi untuk dokumen pribadi juga, biar nggak lupa, eh, saya sudah bikin wiki page-nya di salah satu repo, yaitu di repo saya di Simda APPHP. Jadi judulnya adalah instalasi driver FreeTDS di server Linux dan ODBC di server Simda Windows untuk koneksi SQL Server menggunakan PHP ya. Beberapa poin ini yang harus disetting. Ada 4 poin besar ya. Setting ODBC DSN-nya di server Windows, kemudian setting firewall agar port 1433-nya kebuka, kemudian kemudian install dan setting FreeTDS-nya di server Linux. Selanjutnya install dan setting ODBC driver di server Linux. Dan poin kelima adalah membuat koneksi PHP-nya. Jadi kalau biasanya langsung koneksi PHP, biasanya programmer-programmer kan langsung terjun di sini ya, langsung bikin koneksinya ini dan gagal. Jadi proses selanjutnya itu untuk instalasi harusnya di setting dulu, baru nanti masuk ke sini. Jadi script ini bisa lancar. Di paling bawah ada referensi ya, untuk referensi kode-kode dan screenshot. Yang pertama saya ini dulu ya, setting ODBC DSN data source network di server Windows. Jadi pertama kita masuk dulu ke Windows-nya, kemudian ketikkan ini data source ODBC di pencarian program, nanti akan muncul ini ya rangka-rangkanya. Pilih tab sistem DSN. Jadi ada 2 tab di sana, ada sistem DSN sama user DSN kalau tidak salah. Jadi kalau user DSN itu hanya dipakai untuk di komputer itu saja, user yang ada di dalam komputer itu saja. Tapi kalau sistem DSN itu bisa dipakai untuk jaringan publik, jadi dipakai di komputer lain, koneksi ke komputer lain itu bisa pakai. Makanya di sini saya sampaikan untuk pilih tab sistem DSN. Kemudian tambah add settingan DSN, terus kemudian pilih SQL Server karena kita mau mengkoneksikan ODBC ini dengan SQL Server. Nah, di situ nanti milih tuh SQL Server versi berapa gitu salah. Jadi pilih aja yang keseluruhan. Jadi karena ini SQL servernya 2000 SQL Server 2000 Windows 2000. Jadi driver-driver yang terbaru itu nggak support. Jadi pilih yang SQL Server paling bawah. Kemudian ketik nama dan settingan DNS, pilih server lokal. Nah, ini nanti milih servernya apa. Jadi pas milih nanti driver SQL, habis milih driver SQL, kemudian mau koneksi ke server mana itu ya. Jadi pilih aja yang lokal karena kita mau koneksi ke SQL server yang ada di lokal komputer tersebut. Masukkan username dan password SQL server ya, kemudian simpan. Intinya gitu ya. Gambarnya kurang lebih seperti ini. Di bagian bawah ini ada untuk enable video DBJ. Ini kayaknya gambarnya. Kita cek ya. Bukan ini. Sorry. Windows Firewall ini ding. Di video ini adanya. Cek videonya uh, dari iklan juga ya. Oke. Nah, ini kita cepat saja. Nah, ini ada user DSN, ada sistem DSN. Kalau ini dia settingnya di user DSN ya. User DSN itu untuk satu laptop itu aja. Sedangkan sistem DSN ini kan karena kita malah lintas operating system, makanya kita perlu yang sistem DSN.
Kemudian mana ini ada tombol add-nya, ini nanti klik add aja, add gitu, terus milih SQL servernya. Nah ini mau diklik add kan sama dia, mana ini ketika dipilih klik add nanti muncul listnya driver SQL. Oh bukan driver SQL tapi driver yang ada di ODBC, yang ODBC support. Nah ini pilih yang SQL server ini aja. Kemudian selanjutnya masukkan nama koneksinya nanti seperti apa, nama DSN nya, terus servernya pilih yang lokal. Selanjutnya ini yang masukkan username SQL servernya, connect to SQL server nih, terus oke. Nah oh ya, paling belakang itu ada tes koneksi ya, paling belakang. Nah ini tes data source, jangan lupa untuk tes data source ini nanti untuk testing data source yang udah bisa belum, nanti ada keterangannya, mana tahu keterangannya ini. Nah tes complete successfully, nah berarti sudah berhasil setting DSN nya itu ya. Terus selanjutnya kalau DSN sudah dibuat, kemudian kita setting firewall, port 1433 nya dibuka, jadi masuk ke aplikasi Windows firewall, ketik aja di program nanti muncul, terus klik inbound rule, lalu klik new rule, klik port TCP 1433. Ini tutorialnya ada di bawah juga, mau lihat gambarnya ini ada nih gambarnya seperti ini. Nah nanti ini aplikasi settingan firewall yang di Windows, kemudian klik inbound rule, terus new rule, kemudian masuk sini, halaman sini, klik yang port, next ya kan, kemudian TCP, terus spesifik lokal portnya 1433, ini portnya SQL server, next. Nah di bagian sini sih saya kurang tahu nih fungsinya buat apa, cuma kalau saya centang semua aja karena koneksinya ke jaringan publik ya, saya centang semua, terus next. Ini namanya, kalau ini saya biasa kasih nama SQL server, koneksi ke SQL server, finish, dan nanti muncul nama yang kita setting tadi. Ini bisa diedit, bisa dihapus ya nanti. Itu settingan untuk firewall. Jadi nggak terlalu sulit, cuma tinggal klik-klik aja nih bagian sini. Yang agak repot nih ini nih, install dan setting FreeTDS. Nah ini lumayan repot nih. Jadi pertama kita install dulu sudo apt-get install FreeTDS common, FreeTDS bin, Unix, ODBC, PHP, CSBase ya. Saya kurang tahu nih fungsi-fungsinya, cuma intinya install aja semua. Setelah berhasil install ini, kita bisa melakukan command line FreeTDS nya sudah bisa dilakukan. Testingnya gini, langsung tsql min s ini, kemudian ini adalah IP server Windows, min u adalah username SQL server, SA ya defaultnya, terus kemudian min database-nya, min d nya database-nya apa ya. Ini koneksi ini nanti berhasil jika DSN-nya sudah disetting ya. Kalau belum disetting nanti nggak jalan. Firewall juga harus disetting karena nanti ini yang dipakai port 1433 tuh. Kalau sudah berhasil, bisa melakukan query. Saya lupa cara query-nya gimana, nanti googling lagi aja. Yang jelas untuk keluar dari prosesnya TSQL itu ketik aja exit, kemudian keluar. Nah kalau di sini sudah berhasil, kemudian tambahkan, silahkan daftarkan hostname-nya Simda di hostname-nya SQL server di sini.
etc freetds.configuration.conf. Masukkan ini nama hostnya, kemudian host port version ini kopas saja, tinggal diganti, cukup IP-nya ini diganti. Ini diganti boleh nggak? Boleh. Ya, karena ada keterangan sini nanti akan menjadi nama alias dari IP server Simda. Sampai di sini sudah berhasil setting FreeDS. Nah, selanjutnya adalah setting ODBC di server Linux. Pertama install dulu. Ini yang paling penting tuh ini PHP ODBC ya. Install PHP ODBC. Kalau yang lainnya saya kurang tahu nih. Tapi yang jelas ini kayaknya sangat penting nih. TDS ODBC. TDS ini adalah free TDS-nya untuk ODBC. Kemudian kalau sudah install ini, cek coba di PHP min-i grep PDO. Jadi melihat koneksi PDO ini apakah sudah ada ODBC-nya sudah aktif. PHP min-i itu info ya, PHP info ya. Bisa lewat command line, bisa lewat browser PHP info. Kemudian kalau sudah ODBC-nya sudah masuk, jadi lib extension ODBC-nya sudah berhasil terinstall. Kemudian edit bagian ini, nano etc ODBC instant manager ini ya, instant name ODBC inst dot ini, kemudian tambahkan ini, harus ada nih. Ini nama drivernya maksudnya, driver FreeTDS. Kemudian deskripsinya apa? Oke. Nah, ini dia nih drivernya, diarahkan ke sini. lib tds odbc.show ya. Setup di lib tdss.show. Ya, ini pentingnya di sini. Jadi driver FreeTDS ini pakai driver yang ada di sini dan setupnya ada di sini, dan pastikan file ini sudah ada ya. File ini userlib ini ada. File ini ada ketika kita install ini. Kayaknya ketika ini diinstal di sini tds odbc ini nanti muncul file 2 file ini. Tuh. Kalau ini sudah tersetting dengan baik, jadi file ini sudah ada, terus kita sudah bisa menambahkan di sini, baru kita masuk ke script PHP di server Linux-nya. Koneksinya seperti ini, jadi sedikit saya jelaskan di connection ODBC. Jadi kita pakai driver ODBC, kemudian di sini milih driver lagi ya. Untuk ODBC itu hanya layar ya. Kemudian milih driver lagi FreeTDS. FreeTDS di sini adalah ini ya, nama driver yang sudah kita daftarkan di ODBC. Kemudian hostname Hostinda. Hostname ini adalah yang kita daftarkan di freetds.conf ya, di sini. Kalau di sini diganti Simda ya, di sini harus diganti namanya apa, Simda. Kemudian database seperti biasa ya, itu sih yang paling penting ya. Ini tadi FreeTDS ini adalah nama driver yang didaftarkan di ODBC. Host Simda adalah nama hostname yang didaftarkan di freetds.com. Ya, itu sedikit dokumentasi dari saya terkait setting FreeTDS di server Linux, dan ini jalan untuk koneksi ke SQL 2000 ya. Ya, walaupun supportnya SQL 2000, SQL Server 2000 itu sangat sudah nggak disupport lagi sama Microsoftnya. Dan untuk yang koneksi di Simda saya nanti mungkin di video selanjutnya. Demikian kurang lebih dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Semoga berkah. Salam semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.